Urhulumente wobambiswano uqhubela phambili noba ngundaba mlonyeni apha eMzantsi Afrika de kuthi kwamasipala bambi besithi nango 2024 xa kusonyulwa kuzolonke nakumaphondo ingenzeka into efana nale. Kodwa kwisixeko saseGauteng ikhe yanguphantsi phezulu nosodolophu uGqirha Mpho Phalatse ngene ephuma esihlalweni nesithetha nje ubuyile. Kodwa ke i-Action SA nebekuqhogwano nayo iDA kulo masipala waseGauteng ithi yonele ngoku. It's a reality we're going to have to grapple with from now until the foreseeable future. So it's important to have a group of parties who coalesce around an idea or at least an aspiration to govern together. Nangona nje i-Action SA kubonakala ngathi inemigaqo-nkqubo efanayo ne-DA kodwa bazintlamba zahlukano kwaba masipala. The party has taken a stance that we are not going to just be in power but at all cost. There are bridges that are just a little bit too far for us. Kanti ke ANC nenxwase ukufumana isihlalo apha Ekurhuleni ithi kulungele ukuqhubela phambili nokuba kuqhogwano. We ran coalition government in this municipality for 5 years. Not even a single motion of no confidence was tabled. We got a clean audit. All our partners were working together with us. Bahlalutyi bezopolitiko bathi nangona nje inkxaso ye-ANC iqhubela phambili nokwehla bonakala ngathi abavoti abarhalela ukuvotela amanye amaqela. If you look back at the November last year local election results, you see that the ANC got its worst result ever, below 50%. And yet, even with this worst result, it had double the voter support of the DA and 4 times the voter support of the EFF. Amasabeko elangeni ke xa uqwalasela urhulumente woqhogwano kweli. NdinguAbongile Dumako, kwindaba ze-SABC eGauteng.